মহারাজ এবং সিএমের ফটো নিয়ে আমারে কালকে রাত্রে 3টার সময়ে ধরছে, লয়ে আনছে। আর ওই যে ফটোগুলি যে ভাইরাল হয়েছে, এটা সাহায্য করার লেগে পুলিশ আমারে ওই ওয়েস্ট পিএসে ডাকছে আর কি, এখানে আনছে। এরপরে আমি যা আছে সাহায্য করছে, আমার মোবাইলও দেখাইছে। এরপরে আমার থেকে কোনো প্রুফ নাই। পুলিশ আমারে অনেক সাহায্য করছে, আর আমার কোনো দোষ নাই। আর সামনে যে কোনো হইলে আমি পুলিশের সাহায্য করবো। Thank you. Misinformation o Mongol no romwi twi phaikha, kintu police romwi tubu phano miya horni 3ta o, tabuk prai 3:30 bajio, prai 24 ghonta, prai 12 ghonta tongkha thana o. Abo kaisa harassment no wngkha kintu. Kintu haiphano borokni OC tai je o jaga je officer tongnai, bono sakha ang je omo kintu norok ainni phataro thangkha, bono je 12 ghonta mo hai khe thana o tonmani. Abo ainni bisingo khopjakya. Tobe haiphano sikar khlai narkha je, ao, police no help khlaina nango. Greater interest o hoito tamnai abo, abono twiwi tai kok to sanan thangliya, kintu haiphano 12 ghonta je police je harassment khlaimani, aboni against o manhani bo case khaimani. Ain jotoni yago tongo hai se. Karon bagwi kintu a jaga o manhani case khlainani proshno se phailiya. Karon oroni jeta OC, bektigoto bhabe ang bai bo sinijak, tei khoroksa officer bo borokni behavior kaham, ebong borok je tamo hwnai greater interest o, jeta tamo hwnai shanti sompriti ni sarte se chwng mo hai khe bono kok swngnani bagwi ma twi phaio chini bo chaliya hwnwi. Karon bagwi o jaga borok bo chaya gosikha, karon bagwi o jaga tai kuno misunderstanding ba je abo hai khe tamnai manhani case khlainani proshno phailiya. Tobe ang nainai in future o ba police rokno koinai, mo hai khe kebo media no ba kuno public person no obo hai khe harassment ta khlaithwng ebong harassment ta wngthwng. Hwnkhe jodi se mo hai bar bar wngkha khe to public jodi se wngkha khe nichoi public bo aini darosto wngnani baddo wngnai. Karon bagwi mo hai misunderstanding ta wngthwng, abono ani request tongnai. Sir, bo khe tabo twi yok kha. Bo to boni kun case kwrwi, yok yukya, bono arrest khlaiya. Just interrogation ni bagwi, just borokni help ni bagwi bono twi phaikha. Bono rom thani kebo kun chukli rok tong sir? Chukli rok da tong, abo to saimaya. Ba chukli tongnani kok ya. Karon ani biswas, police ni upor ang biswas khaio. Ebong abo chukli khlainani kok ya, ebong keboni kok bai kebo chukli rwui je police borokno romwi twi phaina abo haile ang biswas khaiya. Ebong oro kunu police ni ba keboni chukli tongo hwnwi ang biswas khaiya. Hambai. Thank you. Dhonnobad.